Hello guys, I'm Malato Naga and once again welcome back to my channel. Aji la news tu eneka ase ki Nagaland police khan pra UP manu ekjon poisa karne dhuri loi kena ase. To detail news tu eneka ase ki etu UP manu pra tai khan la state pra dusra state pra eneka cooperative bank laga bank account tu khulibo, bishi khulibo, aro eneka kuri kena dusra state te jai kena mane physically Nagaland te ahi kena tate pra ATM pra, etu bi SBI ATM pra nohoi kena cooperative laga ATM pra eneka poisa ulabo. Cash ula pichete tai ekdum enjoy kuribo, ki jane Naga girls logot te bi enjoy kuribo pare. To eneka enjoy kura pichete tai tu aro bi wapas dusra state te jabo. Aro tate pra kobo ki, aya, cooperative bank pra etu poisa ulaisile, deduct kurise poisa tu bank pra, hoile bi cash tu napai, eneka kuri kena complain kuri kena poisa khai khai kena 2 crores poisa tu khai dise koise. Etu karne Nagaland police khan pra jai kena etu manu tu dhuri loise koi kena etu bi age apni khan ke janai dia ase. Aro sati khan etu hunibi de, Bihar te manu ekjon tu nisa khai kena floor te love song gana kuri kuri kena na boha time te snake ekta nani sap ekta, etu bi bacha sap, bacha na bacha sap kobo, etu ahi kena tai ke kamrise koise, mane tai ke sting kurise. Etu time te tai tu gussa uthi kena nisa ase na, aro bacha ase etu karne tai pra enika chewing, mane tai pra enika, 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 enika khai thakise koise. Etu time te etu sap pra tai ke more than 10 times, mane more than 10 times tai ke aro bi kamrise. Etu karne tai tu tate pra morai jaise koise. Etu karne manu khan sap tu ekdum danger ase de. Etu tu na ekdum nohobo laga ase. Moi laga life te moi tu khali injection aro etu snake sap bi buhi khai, etu karne morom pra snake logot te tu play nokuribi koi kena etu news bi apni khan ke janai dia ase. Aro notun ase koile morom pra subscribe kuri dibi aro bell icon bi tang tang click kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro apni pra moi laga Nagamese ekdum bia pai thakise koile English channel te bi subscribe kuri dibi. Aloto Naga TV English tate search kuri kena subscribe kuri dibi koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase. Aro etu tu ekdum important news ase, bhal pra hunibi. Enika ase, Dimapur Bar Association khan pra, bar koise koile bohi kena beer kha laga bar nohoi de, etu tu advocate khan laga ase. To tai khan pra warning dia ase ki advocate manu, mane lawyer, advocate puri kena lawyer kura manu khan, kunba manu khan tu family laga gari nohoile essential mane gari te, tai tu gari tu etu saman khan bukha laga gari te bi advocate laga sticker rakhi kena ase koise. Etu karne etu khan tu ekdum illegal ase. Etu karne enika tu nakuribi koa ase. Khali tai laga, tai pra duty kura laga gari te duty kura time te etu sticker tu lagabi koa ase. Aro tai khan pra warning dia ase ki kunba advocate khan tu tai khan tu etu aja nai na, etu marriage certificate nohoile dusra documents khan banabole rules te nai, hoile bi tai khan pra enika bana ase koise. Etu karne tai khan ke warning dia ase, ketia bi enika nakuribi koa ase koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro tai khan pra warning dia ase, kunba manu tu hoi lawyer tu puri kena ase, hoile bi tai khan tu member bi nohoi, tai khan tu tate advocate bi nohoi, pura purise hoile bi tai khan tu tate enroll kura nai na, tai khan tu tate Bar Association khan pra license bi dia nai, hoile bi tai khan bi member ase koi kena ki ki boss boss pra ki ki kura khan tu etu bi nakuribi koa ase koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Acha, to news tu enika ase, aro bi Assam Mizoram border tu aro bi once again ekdum bagla mathoi kena ase. To enika ase, Narendra Modi aro Amit Shah tai khan meeting kuri thakise koise etu karne. To etu time te Assam laga Chief Minister pra koise ki, hoi, Assam Mizoram border tu bhal pra solve kuribo koa ase etu problem tu. Hoile bi tai pra koi ase ki etu jokhom pa laga nohoile tate bimar etu bhal hobo karne tu time lobo koa ase. Etu tu kia ase moi bi nabuje. Kila mane tai pra clearly koi dise, etu bimar bhal hobo karne tu time lobo koa ase. To etu tu tai khan laga manu bishi morai kena ase, etu karne tai tu etu tu easily give up nakuribo, etu koa laga nishina ase. Etu karne etu tu once again aro bi pakla mato hobole ase na howa ase, etu tu najane, etu karne etu bi apni khan ke janai dia ase. And guys, thank you very much for watching this video and thanks for your support. God bless you all.